Ia le Alii, faafetai i le Atua ua maua le tatou mafutaga i lenei afiafi. O lou naunautaiga lea e i ai, ia fafaga le lafu mamoe a le Atua. Tusa o le mea lena lea ou te manao ai au ia ina ia mea foi le taumafai ai lava ina ia fai a tatou polokalame nei o foi lele o tatou mafutaga ina ia fafaga ia le lafu mamoe a le Atua i le upu a le Atua. Ae a e le fia ai la, ia o le a lau mea o le a fai atu ia oe? Pe a e le fia ai. But let me tell you, fai mai le tala a le Tusi Paia, the word of God will never return void. It shall establish and accomplish what the word of God was been sent for. Fai mai loa le tala a Isaia, a Ieremia, fai mai, For the Lord God is ready to perform his word. Mea foi lea o te matuai ou, matuai ou, matuai ou talitonu au i le mea lea. When the word of God has been sent out to you, it shall never return void. Maybe e ke le lagona, e ke le fia faalogo i le taimi lenei, but the moment I sou ai le upu a le Atua, e le toe foi mai lava. E alu atu lava le upu a le Atua, fai le mea la e. Mea foi na ou te fai atu, e naunau le upu a le Atua, because o le mea lea na aumai e le Atua e fafaga ai tatou. Amen. Tala na Iesu na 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 fai a Peteru foi lele, it's not enough to say I love you. Because tala lea Iesu na fai a Peteru, he said, Peter, do you love me? He said, feed my sheep. And then he asked again, do you love me? And the Lord Jesus said, look after my sheep. And then he asked a third time, e fai mai Iesu, feed my sheep. Mea foi la lea e taua ai tele le mea lea ta te naunau ai a a oo loa i le taimi folafola ai le tatou polokalame. I will encourage every mother because I tell you what, there is nothing that is going to sustain your family, nothing except the word of God. There's nothing that is going to hold your family together until the, unless the word of God is being preached. There's nothing that is going to help you and your children except the word of God. It is the only thing that is going to help us. Me o lea te talitonu ai au ia o le upu a le Atua, e tatau ona hungry ai tagata uma mo le upu a le Atua. So se taimi lava la e folafola ai tatou polokalame ia. O le galuega foi la a tatou ia cell groups, encourage the mothers to turn up. Because o le taua ia o le mea lea. Amen? Le afiafi la nei ou te fia talanoa i le mea lea, mothers complete families. Mothers complete families. E matautia le role na aumaia e le Atua le tinā. It's amazing. Role lea na aumai e le Atua. Faafofoga outou i le Kenese 2 fuaiupu 18. Faamolemole pe. Ua fetalai mai foi Ieova le Atua, E lelei le toatasi o tagata, ou te faia sona fesoasoani e tatau ma ia. Amen. So, according to God, he looked at man, and according to God, fai mai le Atua, e le atoa le tamaloa. E le atoatoa. E, believe me, e le, e le sina tamai function na na, na create e le Atua le tinā. Fai mai le tala, fai mai le tala le Atua, it's not good. When the Lord say it's not good, it means it's not good. It's not good to be alone. Incomplete tamaloa pe a leai le fafine. O le upu na e faaaoga i ina e masani ona ou faamatala atu o le upu e tau o le etsa. Now, the word helper in Hebrew it's etsa. Faafofoga la outou i le uiga o le upu lea, etsa means an ally, meaning o le o tagata latou te galulue tutū faatasi. It means a rescuer. O le tagata na te laveina. Someone who comes running when people cry out for help. O le tagata lea comes when somebody is calling out for help, the first person that runs to help is the mother. An Etsa will drop everything to save those in need. An Etsa, it's a hero. Ioe. An etzer, meaning o le etzer, a helper is a hero. Helper means mother completes husband's lack. O mea e lack ai le tamaloa e complete e le fafine. Tusa pe kou te faalogo faafia i le mea lea ou te faamatala atu. I want you to understand that the man is not complete unless the woman is there. Etzer gives mothers maternal instincts. Ia, ou te le iloa pe tou te malama. O le mea ka o le maternal instincts, once a baby is born, e, e, e okomeki lava le alofa faatinā lea i le tamaititi. E le o au la se tinā, but I have delivered 31 babies in my time when I was a nurse. O lea la ka ke iloaina, this is one of the most real thing i le mea lea o le maternal instinct. It's a caregiving behavior. E ke vaai foi la, tulou e oo i mea ola. You know, they know how to look after their young ones when they are born. Maternal instinct makes mothers to willingly suffer, sacrifice, love, to exercise patience, to endure pain, to work for the good of her children. Koe faafofoga, maternal instincts makes mothers to willingly suffer, sacrifice, love, to exercise patience, to endure pain, to work for the good of her children. Mea lea o le, o le, o le, o le caregiving behavior lea, e matuai willing ai lava le, e le tiga e sacrifice lona alofa, o lona onosai, o lona onosai i tiga, o lona, o lona taumafai e galue ina ia lelei lana fanau. Kenese 3 fuaiupu e 20. Ua sili le atamai o le gata i manuʻu mo le vao na fai e Ieova le Atua. Ua fai mai ʻo ia i le fafine, E moni ea na fetalai mai le Atua lua te le aʻai laʻau uma o le fatoaga? No, I think it's, it's, I think it's a misquote. O le, the verse that I'm looking for is Adam named his wife Eve. Anyway. Ha? Fuaiupu e fia? Kenese 3:20. Se faitau mai pea la. Ua faaigoaina e Atamu le igoa Ngā la. Auā o le tinā o ia o tagata ola uma. Ngā la, o le, o le verse anga lea I'm looking for. Na faaigoa la ia le Atamu lana va ia Eva. Now, faafofoga i le uiga o le igoa na faaigoa i Atamu. Eve in Hebrew is the word shava, meaning life giver. O le igoa la lea o Eva, i le upu Heperu e tau o le shava, now shava means life giver. Mother is a life giver. Eve also means full of life or mother of life. E ese le manaia o uiga o upu, upu Heperu na tusia ai le Tusi Paia. Le igoa lea o Eva, e seasea ka faalogo i se tagata igoa ia Eva. Ah, but it's a very nice name. Anybody wants to change your name? Eve is a nice name. Ua o le uiga lea o le upu, upu Eva i le gagana Eperu, o le upu lea o Shava, it means life giver. Now Eve also means full of life or mother of life. It is also means to live, to declare, to show. Shava comes from the two root words in Hebrew. O le upu lea o shava, it means to show. O le sheia means to live, to give life, to revive, to preserve, to nourish, to recover, to repair, to restore, to save, to live, to behold. O le upu lea o shava, e lua mo root words e sau ai le upu lena o le upu shava ma le upu sheia. A o le uiga lea o le upu lena o sheia, it means to live, to give life, to revive, to preserve, to nourish, to recover, to repair, to restore, to save, to live, to behold. O ai o kou malamalama i le mea lea ka ke taumafai faamalamalama atu. O lea te tamanao ia e malamalama i le role lea na fau ai oe le Atua, oe le tinā. So when Adam named his wife Eve, he was showing and declaring Eve's role in life. God designed mothers to have these qualities. Ia e ola, ia e toe faaolaola, ia e taumafai e taofi, ia e fafaga, ia e, ia e toe faalelei ma toe lipea ma toe faalelei ma toe sefe mai, faaola ma ia faaatoatoa. Oka se manaia. Na, o le, o le, o le uiga la o le igoa lea, it indicates what God designed mothers to do. The name Eve means to live, to give life, to revive things that are not functioning. O lona uiga, o mea e le o lelei, e toe faalelei e le tiga. To preserve life means taofi le ola. Means to nourish. A kau le nourish o lona uiga o oe ke fafaga. You nurture, you encourage, you strengthen. Recover everything that has been stolen. Mea uma la nga le loloa e koe recover mai le tiga. O ka ke whaku, a o nga malamalama le tina i le design nga design ai e le Atua oe. E matautia le mea nga design ai oe le Atua. You need to understand foi le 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 mea la nga design ai o oe le Atua. Nga design oe le Atua. If you function according to this design, what an amazing woman you will be. Leaga la le faalavelave o le mea lea, usa ua tele, ua tele mea foi e faa, e faalavelave a tatou, tatou le malamalama i le tatou design ma le function na design ai oe le Atua. To recover everything that has been stolen, to repair whatever is damaged, o le role nga le tiga e fai o le repair. Koe repair mea ua leaga. Restore whatever has been destroyed, koe faalelei mea ua faaleagaina. To save those that are lost. To be whole, to complete things. Lona uiga e mea, o mea e le o complete, o le, o le function a le tiga ke koe faaatoatoaina. Amen? Manatua foi na fai atu o le upu lea o le, o le etsa. It also means, foi lele o lou tago e complete lou toalua, po o lou taumafai e, e o, o lou toalua lea o le tele ia o ona failures ma ona faaletonu. A o le galuega la a le tiga is to take this man, faafofoga mai, mold your husband to be a godly man, a man that is supposed to be godly. O le tamaloa na ke taitaiga le aiga i le alii, na ke faapena ona faia mea uma ina ia o, aua o le tele o isi tamaloloa, e fai latou toalua, o outou i le lotu. O ma lau fanau i le lotu. A le galuega la tina, you don't just leave it like that. If it means that you happen to have a husband like that, it means that you have to go fasting, praying, interceding, praying in tongues. Lai moe lou toalua, like praying in tongues. Because o lau desire lea ia ina ia mold ka maloa lea, ina ia foliga mai le tamaloa lea i le tagata lea na manao ai le Atua. And I tell you what, you guys have got a power of influence that you can influence your husband. Po o le a le leaga o le tamaloa, po o le a le le fia lotu, ke fai atu e faifai lava lau mea lea. If you pounded the throne of grace with your prayers and your fasting, don't just leave it as it is. Don't just leave it and hoping that someday your husband will turn up. No, don't do that. It's you deliberately made a decision. You make a decision whether you're gonna go into prayer and fasting. O le isi mea foi lele la e moe, ua la e ke moe i autafa a. E la e moe leaga o la e faapea faataga tuu e lou lima, ae ke le iloa la e ke taoto la e ke tatalo i le tagata lea. Ma e, ma e fai le Atua le mea lea e ke manao ai. Because o le function lena oe. Po o le a lava le ituaiga tamaloa i ai, I tell you, you guys have got the most powerful influence that you can take this man and mold this man to be a godly man. Don't just leave your husband like that. You have to do something. Hallelujah, Lord. Now, faafetai lava la i le Atua foi lele, e i ai si tagata foi lele, it's easy that you happen to meet somebody who is on fire for the Lord, and yeah, praise God, ua e laki ua e maua ngā koe ngā tamālo faapena. But I tell you, for some, O la e matuai aumai e le Atua le challenge. Imagine la, imagine if you win the battle. Imagine the joy in your heart. Ah, a ke vaai la i ai, e uma ifoga, ua sili atu lou ma, ua sili atu lou malosi, aua la e tele lau effort lea na taumafai i le tagata lea, ah, nai lo le fafine foi e alu atu lava ua lelei lava lona toalua, la sa lelei na fau e lona tama ma lona tina. Amen. Ia leaga la lea ou te le o le talanoa atu lava ia agai i ai ia nai tina e leai ni latou taitoalua. E le afaina. Don't worry. It's even better for you guys, you don't need to worry. Ah, ia aua la e, a le pau lava le mea lea e na o le Atua lava la, ah, ia pe lea e tau le fetaui ai le mea lea ia oulua. O ia outou. Faafetai ia Faith mo le faamalosi i lenei afiafi. That was really well done. Now let's have a look at the first mother. Kenese e 3 fuaiupu e muamua o le 5. Ua outou iloa, ua outou faitau, aua le faitau o lea faafetai, na ua outou iloa. Na faafofoga mai, e i ai le aso na ou share atu ia te outou, i le talanoaga lea na talanoa ai Satani ia Eva. Faafofoga mai la, o le toatele o isi fafine la e faavaivai, o le toatele o isi fafine e le o function. Because Satan is talking to them. A faafofoga la i le isi mea e talanoa ai, e talanoa Satani i le toatele o isi tagata, e pepelo le Atua, e le sao le mea lea fai mai le Atua, e le aoga na mea ia au. E le aoga na mea ia te au. Mea foi la na e le na le fia o mai isi fafine i le lotu, mai e le aoga na mea ia te au. Let me honestly tell you, if you say e le aoga mea na ia te oe, wait and see. The day will come e ke koe, e ke koe ke'i ifoga, ua matua, matua nofo a Satani i totonu o le fale. Ia, e le gata la lena, ia, e lelei lava la lau fanau la e laiti e le pei e leai se, a, e oo loa lava i le age foi lele ua i ai le mafaufau o le tamaitiiti lava ia, talofa e, o le matua faigata. E le se mea faigofie. Ia, o le faafitauli la lena, o lea sau Satani talanoa i isi tagata. See, Satan talked to Eve. Told Eve that God is lying to them. And Eve believes the lie. Talitonu i ai Eva. Fuaiupu e 6. She saw that the fruit of the tree was pleasant to the eyes, desirable to make one wise. She took it and she ate it. Honestly, o ke fai atu, o le, o le galuega lea la Satani la e fai, e oo foi a tatou, po o le a lou toaga i le lotu, po o le a lou toaga, e talanoa atu lava Satani ia te oe. O le function, o le, o le galuega la tatou e fai, o le aua le faalogo i ai. E talanoa atu Satani i le TV, e talanoa atu Satani i le telefoni, e talanoa, e tele ia mea e talanoa mai ai Satani. Talanoa mai lava Satani ia tatou. God is lying to us. A o le consequences lea o le le faalogo, fuaiupu e 7. Fai mai, ua matala latou maka, and they were naked. So their eyes open. A fai mai ua le lavalava. And the very next thing a kupu, fai mai the relationship begins to break down. Mea la nga e kupu mo le le usikai. Talanoa, talanoa Satani, e oo loa lava i le mea nga o le breakdown of relationships. Ia nga e vaai loa le, le fragmented o le aiga. I mean, how many broken marriages that there is? Because o le mea nga Satani, e talanoa, talanoa, it's either talanoa Satani i le fafine pe talanoa i le tamaloa. Yeah, but most of the time, foi le, e talanoa mai a tatou uma, e talanoa mai a Satani ia tatou uma. Talanoa, talanoa Satani, e oo i le taimi e matuai fragmented ai ma le aiga. And watch out. O le tele faaisi o ngā alii e keke'a ai ua matutua ai koe keke'a. O koe alu le isi fale toalua i ni po o age po o age faiga boyfriend ma girlfriend nei loo matutua ma nei toeaiina. Yeah, but that's a reality. I mean, toatele ia o ngā alii matutua ua matutua ai koe keke'a. Po o a boyfriend ma girlfriend ia au. But that's what they do. Faafofoga la le mea na tupu, they lost the presence. Anytime we disobey the Lord, we lose the presence. If there's anything in life that e tatau ona hold e tatou ma taofiofi, o le faauuga a le Atua. Hold la le presence o le Atua i lou olaga. Because that's one thing that is going to help you. Amen. A ka'u loa le presence, o lo o i ai le Agaga Paia o le Atua. E le taofia loa le mea nga, trouble. Trouble will come. And all her children were born outside God's presence. Fagagau uma le whanau a Eva i kua atu o le mamalu o le Atua. And you know what happened? You know what happened. O le mea foi lea, it's a... I'm not afraid, it's not fear, but it's a concern. Really a concern mo kākou whāngau. Why? Because the day will come e, kei me alu a le sikiaga, ma kākou kilokilo i kangaka ia la o le sikiaga, ma kangaka ia la a leo aku le sikiaga, ma e kilokilo i kangaka ia la a o i puapuaga i le 7 tausaga, ma o le a e kilokilo i kangaka e oo i le lagi, ma kangaka e oo i Seoli. Now, o le ala e faamatala Tusi Paia, you can recognize your family members, you can recognize your children. If there's anything e tatau ona faamamafa e tatou i le taimi nei, it is praying for our children to make sure that they stay in. Aua ou te fai atu le anoano o lotu leaga tutupu i fai tamaiti ave ua ogaga, ua leai ma ni tamaiti o toe o le lotu. E i ai lava la nai isi tagata o la e, o la e e hold ane le Alii, but majority, man, it's a sad state of affair. E le o nofonofo ai Satani i le taimi nei, ae, ae te alu, o la e galue Satani, it's either galue i tamaiti pe galue i latou friends, ma galue, aua leaga e le o manao Satani e keep tamaiti ia i totonu o le faaolataga, o lea e manao Satani e ave tamaiti ia. So, and Adam, tusa la o le mea lea na tupu i le whanau a Eva, but o le mea na face e Atamu o thorns and thistles of the land. Ia le, le makala aku la le mea lea o thorns and thistles. O le mea e face e le tagata e le usitai, o mea faigata, o mo challenges, o mo struggles, o mea foi e faigata na breakthrough ai le tamaloa. Me whangai kia vaai e le eseesega o le success a isi tamaloloa ma le le success. Because, you know, understand this, those that disobey God will face the thorns and the thistles. Mo vao kuikuia ma mea makuikuia. And I tell you, a faapea e i ai se mea makuikuia pe e alu e taumafai e develop se mea makuikuia, e le faigata ia na develop. I mean, e alu nei e lalafo se, e lalafo se mo se, i tagata tatou i mea tatou masani mai. Mea foi lea o le vao fefe, o le matuai faigata. The Lord God said, Adam, you are going to face thorns and thistles. Me foi la ngai ke vai e struggle ngai isi ka maloloa because they are facing thorns and thistles. Amen. Ia malamalama le mea lea. If your husband is struggling to get somewhere and nothing is happening, understand this. So se tagata lava e kupu ai le mea lea, lea na fai mai, fai mai le Atua ia Atamu, Adam, you are going to face thorns and thistles. So faafofoga mai la, a faapea e kupu le mea lena i lou aiga, don't be discouraged. But make a goal foi lele, make a goal le. O le tele ia o testimony ua faalogologo i ai mo tagata foi, le isi, well, le isi tagata e se faifeau nanai, le isi faifeau lea a tatou lea i nei. O faalogologo la i testimony nga, it's a powerful testimony. O le mea lea o taumafai se tino ena e alu e alu i le lotu ae matuai empty lava ia. O le mea la, o le mea, o le tala la na ou faalogo ai ia i le testimony a si vaega. Faamatala la e Gagai le mea na tupu tusa o lona maumaga, a o le leitio lea, ua leai ma se leitio e toe ola i luga i o i le mea lea sa fai ai le la maumaga. Na o le showers of blessing ae mafai ona oo i ai le, ia na pau o le a se choice a Gagai ia ki a lea. Tusa la o le lauga a Viliamu a la e fai le maumaga i lalo o le talo la e ola le leitio, tootuli ifo le talo, lalo o talo na ma fai. But that was the climax of all the praying and the fasting O le mea lena e fai atu ai lau tala, o le aso lena na liliu ai Gagai and he's now one of our pastors in our church. Ia e le gali pau le anoano la, o mea fai atu ai, don't be discouraged pa faapea, a faapea foi ngai ki loa o le lotu lotu toalua ae matuai amio paa, a, o le matua leaga, e le lelei, a, foi lele e le matua commit faalelei. Make it a goal, take it before the Lord. Make a goal. Leaga lea na ou fai atu i te o le function o oe o le mold o le tagata lea. Ah, mold this man to be the godly man that God wants him to be. Faataoto e 31 fuaiupu e 10 e 31. Ia, ngā ua tatou ma alu e faitau. Kusi lea alu e faitau. Faafofoga la outou i le fafine lea e le fai lana galuega. Le fafine e le fai lana galuega. Le fai lana galuega, le galuega na tofia ai o ia i le Atua, malamalama le fafine lea i lana galuega e fai i le Atua. Number one, fai mai, her husband trust her, always good to her husband. E faatuatuaina e lona toalua le fafine lea. E ka'u mai ai ia te au o le fafine lea, she understand i lana role. She knows how to make her husband trust her. E faafofoga mai la, ua i ai isi mea foi faapea, e ke alu atu loa a fesili mai le tamaloa. O fea alu i ai? A, ia na e kali a a loa lea i ai. O fea. O le a mea sue foi le mea na ou alu i ai. Fai ngā la mia ngā no masausau po o fea mea na ou alu i ai. O fea mea na ou alu i ai, ia la na ou alu i fai o feau. That's not how you, that's not how you respond to your husband. You got to understand that this man comes from the background e faigata na trustinga ni tagata. So understand your role is to do anything and everything to make sure ia trust o le tagata lea. Ae a faapea o lou sau lava e fesili au tamaloa e kali aa mai. Guess what happened? Your husband will never trust you anywhere you go. Amen. Amen. Ioe. Ae a faapea foi e ke loiga e masausau nga e kau le pue a sau vilo lo walo pue a lo vilo. E sau lo le fale, sau lo le fale. Maybe you have to do that for a short period of time, but finally your husband will trust you. Maybe ke le pue sau sau vilo ma e fea a faapea ia ia sau ia sau sau te la fa maka e lau vilo maka e lau vilo. Ia pe lo lo husband ah yeah okay nga la se kia. Amen. A le mea lea o le fesili o ka malo e kali aa mai. Ia na le puka o le maka le mea soso. E lelei lava la pe faapea e le faapea na lou tolu. E ave ka malo ia po a o le ka malo se kai. Ia ma friction ai le aiga. Ah. Lona lua, number two. Faafofoga mai. She enrich her husband by bringing exotic food. Faafofoga mai, o le upu lea e faaaogaina, fai mai, she enrich, meaning o le matuai, matuai a faaoloaina i le mafaufau, o le loto, o le agaga, o le, o le galuega lea e fai e le fafine lea, matuai faaali e le tamaloa le fulfillment o lana role as a mother and as a wife. Number three, she's productive. She work with her hands. She's a businesswoman who earn profits. Le ala la uka kou loinga. E, e, e sao a o le, o le, o le tamaloa foi ia, o lana ia galuega o le, o le provide. But o le fafine lea, she's a quality woman. She's very productive. E le se fafine paie. Aua o le tele o isi fafine, oh gosh, o se paie, sorry. Ua paie ia. E le maua ia kākou fafine paie. E le kaikai maua. Mai kōlio, e akili ai. A le fafine lea, she's productive, she work with her hands. She's a businesswoman, she can earn profits. Lona wha, she girds herself with strength and strengthen her arms. Fai mai e, o le fafine lea, fai mai nga ke suluiga le malosi. Meaning, e le o se ie foi lele lea talanoa ai, o lea e talanoa foi lele o le fafine o lona ia lea laei la e laei, e laei i le malosi. Ia, fai mai, na te faamalolosiina ona lima. Ia, e le o se exercise le mea lea e talanoa i ai. O lea e talanoa o le tagata e galue malosi i ona lima, faamalosi ona lima ma galuega ona lima. She extends her love to the poor. O lona uiga o le fafine e, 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 e avatu lona, lana fesoasoani i tagata matitiva. We are talking about an ideal mother, qualities of an ideal mother, or qualities of an ideal mother. Number 6, she speaks words of wisdom. In her tongue is the law of kindness. Ua o isi fafine e kautatala, ae kautatala lava i upu o le matuaʻi faavalevalea lava, leai se atamai. A, e, sa, e sau upu o le matuaʻi le fetaui a, le fealofani. Tusa e le fesootai le laugutu e pito i luga ma le laugutu e pito i lalo. Ae pei ua e vaai ma le tatou e le fetaui ona gifo foi e sau i fafo isi ona gifo ae o i totonu isi ona gifo. I'm using that language to describe le ituaiga fafine foi lea e tautala e leai se poto. Tautala e leai se mafaufau. Amen. Ia, viia le Alii, faafetai o ke malamalama. O le tagata lea fai mai, fai mai, o lona laulaufaiva o lo o i ai le Tulafono o le alofa ma le agalelei. Oka se manaia. Qualities of an ideal mother. She makes her husband look good in front of people. Ia. Aga isi fine, e o, foi lele, e le talanoa i ni mea lelei la koe toalua, ae o talanoa i isi tagata, se fai mai se o lou toalua, o le, le a, se o lou toalua, e faapena amio isi fafine. Ia, a le o lena, e te alu lava oe lau koe lau pona o lou toalua. Ia, aua a faapena amio isi tagata. A, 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 o isi fafine e lau le auleaga o lou toalua. Ia, ua lele, lau le auleaga o lou toalua. Ke le i sau, ke le i sau moʻini mai na e sau pupula. E le faapea na e, na e alu atu lou toalua, na e alu atu moʻini o e te i foi a. E le pei o le, a, o faaipoipoga foi lea, a, a, a Isaako lea na ala ifo i le taeao, o Lea la faapea ai o Lasela la ke mua. E le faapena, e leai ma se tagata na te le ma, e te iloa lelei lava le tagata lea na e alu i ai. E le tatau ona e toe talanoa i ni ona poga. A ea? A ea? She makes her husband look good. O le isi mea, vaai, fai faalelei lavalava o si ou toalua pe a alu i luma o tagata. Ioe, e le mea foi lea sau a lou toalua e le aulia le ofu. Ia, o le matafaioi lena a tatou e fai. O le isi mea, ioe, o ke le o faapea pe ke alu vivi mai, o so lou toalua lapoa i ona maso, e lou toalua le moko au lelei ai, e leai o ke le o talanoa i ni mea faapena. You understand what I'm talking about? The quality of this man who stands before God reflect ai le ituaiga fafine lea i ai. It is a woman that stands, e le gata i lana tatalo, a o lona, o lana fautua ma lana, lana fesoasoani i le tagata lea ina ia lelei. Number fia. Number 8. She is energetic and hard worker. Tele lona malosi, ma o ia se fafine galua malosi. Number 9, she fears the Lord. That's more important. O le fafine lea e, e mata'u i le Atua. Number 10, her life speaks volume of all generations of mothers. O lona olaga e faapena ona talanoa mai tupulaga ma tupulaga ma tupulaga ma tupulaga e matuai leo tele le talanoaga, e leo tele lona leo i isi tupulaga. For example, e i ai tagata o lo o taua Tusi Paia ua fia generation o lea lava tatou te talanoa i ai, tatou te talanoa ia Maria, tatou te talanoa ia Sara, tatou te talanoa ia all the generations la ua alu atu ma isi ma la e talanoa lava i le quality o tagata ia. If there's anything foi lele e matuai manaomia tatou, it's to leave behind your spiritual legacy. Ia, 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 ia oo mai isi tupulaga, pese o le kiga na ke o le tatalo ia o le ngā kiga, o le faamalosi ia o le ngā kiga, you know, you're leaving behind a spiritual legacy. Don't just be a mother, be an exceptional one. Amen? Mary, the ideal mother. Maria, the ideal mother. Now, Mary means beloved. A faamatala le upu lea o le beloved, o se tagata foi e alofagia, e lelei, e tausaafia, e fiafia i ai tagata. Amen. Isaia 70 ma le, Isaia 70, Isaia 7 fuaiupu e 14. She's a virgin. She's a virgin mother of Emmanuel. Now, I'm not talking about physical thing. I'm talking about le upu lea o le virgin. It means unaffected by the things of the world. O le kiga foi lele e le aafia ia i mea le lalolagi. Hallelujah, Lord. God trusted Mary to care for Jesus. And if there was anything more important, o le kilokilo le Atua, ae maua e le Atua, le tagata e ke raise ina ia le Atua. You can imagine, my Jesus is God. But God found Mary, and God said, Mary, you are going to raise up God. You are going to give birth to God, and you're going to raise up God. I mean, can you imagine that? A ua ala na trust e le Atua ia, ia, ia Maria, because o lona quality lea i ai. Now, I'm thinking foi lele, the power of influence, because I'm studying the power of influence. I'm thinking foi lele, why la mea lei ona, ona quickly impacting and influencing ia le toatele o isi tagata. Well, let me give you our most amazing prime minister. I mean, this is the lady who is leading men. She's leading men and she is leading the whole nation. Ngā kirokiro loa la ia lea po o le a le mea na tupu i le olaga. Why is that she is now the prime minister? Why is that she's a very powerful woman? She's now influencing a lot of men. I mean, her cabinet are all men. Well, no, not really. Some of them are women, but majority of them are men. Now, these powerful men are sitting under the leadership of the woman. She's very impacting. She's very influencing. A faafofoga mai outou, something happened ia, ia Naomi the way she is now. Faafofoga mai, over many years, she was working on herself. She was working on foi lele lona character, o lona attitude, o lona beliefs, o lona values. O la sa, o mea nga sa develop, nga develop o nga, o nga beliefs, o develop o nga values. Ae faalogo le talanoa fai mai, mai Samoa must live by the rule of law. Meaning all the years gone past, sa galue ai Naomi e, e develop qualities ia o lona olaga. Faafofoga mai, don't just sit on things e tatau ona develop i lou olaga. Ae vaai la lea ua, ua oo mai i le taimi lenei ua, ua matua ia, ia Naomi. All the years she has developed le tele o mea ia i lona olaga. E le na o Maria la le tagata e mafai faapena. You guys can be that too. Sa faafofoga mai la, 30 tausaga o mafuta Iesu ma lona tinā with Mary. And for 30 odd years, Mary raised up Jesus. Amen. Kusa o Maria o lana galuega lea na fai na raise up Iesu aua e 30 tausaga o Iesu sa nonofo ai ma lona sa nofo i lona tinā ma tausi lona tinā. Fai mai Josephus na maliu a le tama a o laitiiti ia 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 Iesu. And so na, na ola mai lea o Maria, she raised Jesus both as a father and as a mother. And she did an exceptional job. Atonu la faapea, well, Mary is, well, le mea lena la ua create e le lotu pape le latou doctrine of Mariology. Le ala fai mai latou e o, e ui, a e fia alu ia Iesu ke ui ia Maria, a e leai se mea faapea na o Maria o le tagata. a human being like us, but she was an exceptional, exceptional human being. A e tilotilo i le mea lea na fai Maria, e leai ma se eseesega o Maria ma outou. Pau lava le mea lea ou te iloaina, mai lona laitiiti sa develop ai lona alofa i le Atua ma lona lakalaka i le Atua. So all the many years foi lele sa galue ai, and I tell you, e mafai ona tatou faia e tatou. O le faalavelave, e le taua i tagata le mea lea. I tell you, if you read your Bible every single day, you are working and developing you. Amen? Mary loved Jesus with all of her heart. I mean, o ia se tina a le alofa, she raised up Jesus. Instrumental in the earthly life of Jesus. Woman of great courage and character. Aofaga latou i le isi mea manaia lea. And Mary's seed, Christ Jesus, is the Savior of the world. Her seed, o lona uiga, o le tagata na fanauina e, e Maria, o ia o le faaola o le lalolagi atoa. I mean, imagine foi lele, ia aua ou te iloa le toatele o tatou pei e tatou te le mamafa ia tatou le mea lea faapea foi lele concern what kind of kid your child is going to be. Ah. So o le toatele lava la o fafine, they are just sitting there hoping that something good will happen. They are hoping foi lele that, that you will wake up tomorrow, your son or your daughter happens to be good. Ah, kusa you're hoping. Ah, faafofoga mai, if you are just hoping, it's not a good idea. Because hoping is not really a good methodology of a future. You need to make a deliberate decision to do what you have to do in order for this kid to grow up to know the Lord. Ia, e kele la ka kore songa. For me, I have a lot of lessons in this area. But if you have young children, it is your job now to make sure that you do what Mary did. She raised up Jesus the way e faafofoga i ai, e ave Iesu i le malumalu, e fai uma mea e tatau ona ave i le aoga Aso Sa, e tatau ona fai uma mea uma. Amen? O lana seed, it's amazing, her children. Ioane 19 fuaiupu e 25. Sa tutū latalata ane i le satauro o Iesu lona tinā ma le uso o lona tinā, o Maria le ava Kalopa, ma Maria le Makatala. Ia faafofoga mai la. This Jesus that was raised up by her mother, she is now, Jesus was on the cross, but she's now standing looking at i lana seed hanging on a cross. Ou te le o malamalama lelei pe na malamalama ia Maria i le mea lea e tupu foi lele, in a sense foi lele, because she was human. Ah, but Jesus was God. I mean, o la e malamalama Iesu i le mea lea. But she was standing there looking at her son. Foi lele, that was her seed. O lana seed la i luga o le satauro. Giving his life for the sins of the whole entire world. What an amazing thing to raise up a child that is going to impact history. What an amazing thing to do. What an amazing thing to do. I mean, o lau fesili lea tatou le fafine, who is making a deliberate plan for your children, for what your children are going to turn up to be? Who has make, I mean, who has ever sit down for le faapea, kusi le lalo le igoa o le tamaititi lea faapea, God, I want this person to be a pastor, or I want this person to be a lawyer. I want to, I mean, who did that? I tell you what, ko kele o ki ngai le se me faapea nga o faia. Can I encourage you to go home and put it before the Lord? Put it before the Lord and write down this kid and me ka olea kusi e, I want him to be like this. Faafofoga mai, o le Atua, o le Atua, o le Atua e tali tatalo. Nga ke lofa, a faapea le mamafa ia te oe, it's not going to happen. It will not happen. But if you are doing it and it doesn't happen, you did your job. Then whatever happens, ua uma ona fai lau galuega. Amen? I mean, e sao lau tala lea? Have you ever done that? Have you ever list down your children and ask the Lord, this is what I want to do, and you will go to your knees and you will pray and you will pray and because you're hoping that this will happen. But a faapea, o ngai ka lo, ngā lo faapea, well, hopefully foi lele, I'll sleep, I'll have a good rest tonight, and hopefully I'll wake up tomorrow, something good will happen. Nothing will happen until you make a deliberate decision. Ko le iloa po o ku malamalama mai e le mea lea o ke avaava o koe. Amen. Ioe, a faapea foi la lea ua tatou ua tatou face ina nei tamaiti ua e le iloa po o le a lau mea o le a fai ai. Well, let me help you. Don't be discouraged. And it's still not late. You can still go home tonight and write down the name of this kid. You want this kid to come back to the Lord. You want this kid to serve God. Then pray about it and go before the throne of grace. Amen? Don't just have children, have good ones. I mean, they are being influenced by the world, but hey, let's do our job. Make a deliberate decision. Mary, the greatest example. There are two things, special things about Mary. I le Luka o lona mataupu muamua, fuaiupu e 28 faamolemole, Mary. Ua ulufale mai le agelu ia te ia, ona faapea mai lea o ia, Se ua alofa ia te oe lea ua alofaina, ua ia te oe le Alii. Amen. Manuia oe i fafine uma. Ia, o le upu lea a le Atua na fai ia Maria, fai mai, you are highly favored. Faafofoga mai. E i ai le mea la na fai e Maria, lea ua alai na fai, ua alai na fai mai le Atua, you are highly favored. E le teitei alu le Atua ia Maria fai i ai. E le teitei alu le Atua, ngā la alu le Atua fai a Maria, leaga e i ai le mea a Maria la e fai. You don't just sit and do nothing and then expect God to come and say, you are highly favored. God will never say that to you because you are sitting doing nothing. Spiritually, I'm talking about spiritually. O le fuaiupu e, o le Salamo e 5 fuaiupu 12, you don't have to read le, a la fai mai, fai mai, you bless, le kala la kavika mai, you bless the righteous and surround them with favor. You bless the righteous and surround them with favor. I le Luka muamua na fuaiupu 30 faamolemole, faamolemole a Peri. Ua fai mai foi le agelu ia te ia, Maria e, aua e te fefe, auā ua alofaina mai oe. Ia, o le tala lena a le Atua fai mai, Mary, you are highly favored and that God is very pleased with you. Ia. O a ni tatou mea e fai e fiafia mai le Atua? La sau mea e fai e ke iloa e fiafia mai le Atua ia oe? Lots. There's lots of things you can do. Amen. But o le mea lea, lea, o le mea lea tupu ia Maria, fai mai le Atua ia Maria, you are highly favored and I'm very happy with you. O ka se manaia o ngā mea pe a faapea e kalagoa mai Iesu i aka ika a. Mary gave us the keys to abundance. Tatou te iloa le tala foi lea i le Ioane mataupu e 2 na i le faaipoipoga foi i Kana i Kalilaia. Run out le uaiga, fai mai le tala a Iesu, whatever the Lord Jesus, o le tala lena a Mary, Mary said to the servants, fai so o se mea e fai mai ai Iesu. Fai so o se mea e fai mai Iesu. So the key to abundance in life is to do whatever God says. Po o lou olaga faaleagaga, po o le finance, po o le finance, po o le a lava le mea la e ke iloa, if you want to do business, do what the Lord says. If you do what the Lord says, e matuai mautinoa e faamanuia tatou e le Atua. So I vaai lea, the key to abundance in life was not given by a man, it was given by a woman. Do whatever the Lord Jesus do, and they did it, And guess what happened? Abundance came. And in fact, it was a best provision. Let me close tonight by saying Mary's seed crushed Satan's head. Mary did not crush Satan. It was her seed. Imagine one of your son crushing Satan's head. E le la sia u kamalu ke fiafia o ke faalogologo a lauga i luga o le, o le, o le YouTube. O le faifeau e sau mai Ukraine. They migrated to America. Ae na ou faalogologo la i le testimony a le tagata lea. Tusa na o atu ona matua mai, they migrated to America. A ua lolo lona tama ma lona tina, aku establish ka maʻi loku a. Ae fai mai lana tala, fai mai, all his life he grew up in this church. Ma vaavaai ia i le galuega a lona matua la e fai mai se ona tama. A o lau kama lea, e pe le maka lea. I, i, some of you lea o konga send aku ia isi anga vina. E pe le maka lea, whanau mai si, si kama e pe le maka. But o le, o le taimi lenei, i le raisiga la o le tamaitiiti lea e lona tama ma lona tina, raise up le tamaitiiti lea i totonu o le lotu, and he took over, he took over the little church and he turned the church into a massive church. It's a big church. O lea o lea ke taumafai e faamatala atu le uiga o le mea lea, o le seed a Maria, po o le tama a Maria, na ia kukuʻi i le ulu o le gata. Amen? E matautia le mea na fai e le tagata lea. Can you imagine la, le mea lea e tupu nei i le lalolagi, it's either e, e ola ifo le tamaitiiti i le aiga e leai ma se mea o faia i ai. Amen? And that kid becomes a destructive kid. Ma le tamaitiiti na ola ifo totonu o le aiga e mafai ona raise up le tagata lea in order to take over and crush the Satan's head. Amen. Tautia le mea, e le na le pau foi la nga, le anoano o tagata sa faapena na raise ifo, and they became powerful people in the kingdom. Why not us? Why not us? Hallelujah, Lord. Faafofoga mai, Eve's seed on the offsprings were lost in sin. O le tama a Eva, na le iloa i le agasala. A o le tama a Maria po o le seed a Mary. When I say seed, it means it's something that came out of you. A part of you. So something that came out of Eve were lost in sin. Hallelujah, Lord. Well, I shouldn't say something. But the child that came out of Mary died on behalf of all the people in the world. Willingly. Willingly. What Eve destroyed, Mary restored. What Eve destroyed, Mary restored. O le mea na faaleagaina e Eva, na toe restore e Maria. It's a, we share in Mawhangau. We call them last Sunday, we sat down. And then so I share le mea na avatu e le Atua i lona loto. But o le mea ia le mea lea le ma ke talanoa ia maua ia. And I tell you, it's a constant prayer before God. Because what a blessing that you have children. What a blessing that God gave you children. Amen? But have you ever thought that maybe one or two or all of your children will crush Satan's head? Have you ever thought about taking your children to be the people that are going to crush Satan's head? That what Eve destroyed, that your seed will restore. O whanau isi tangata ia nga valevale, street kids ma lakou faaleaga mea ma lakou, they destroy things, but your children will restore things. Have you ever thought, vaai oe, you're not, we are all gonna grow old. There will be a time, e leai se isi o kākou e mafai ona toe kū i luga e fai se mea. Hallelujah, Lord. But we are now thinking that our children are now getting stronger and stronger. They will be the people that will crush Satan. We can't crush Satan because we are old, but they can crush Satan's head. Mea foi ngā e lenga whaku e ogosa'i pe a e vaivai ko aanga e alu e ave lau whāngau le loku ia e ogosa'i le le lavā. Aua ke whaapalapala i lo le lavā, a e iloaina i nisi mea ua le fekaui ma cancel ngā mea, o le mea le ke mangaomia, ke mangaomia ngā tamaiki e mai e kakui i le ulu o Sātani. It's amazing le mea na fai e Maria. I tell you that I kilo kilo le mea na achieve Maria through her seed. It's amazing. Amen. Amen. Yeah, I mean, it's sad what le ko kilo tina le turn up. Why? Why? We need mothers to receive the informations. Why is that most mothers are not here? Why? Well, if you think that anything else is more important than being in the house of God. Amen? In old age, foi lele ua kilokilo pei o le kalaioage fai mai o se mea lelei lo'u vaai atu i lau whanau sa vavale lo'u pumoni. But I tell you, you'll go to the grave so sad when you see your children destroying things. My dad never taught me anything about the Bible. He never taught me anything. I have to find men, for lele, godly people. I had to find those people. Hallelujah, Lord. Faafofoga mai. Le, ia, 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 ia feoki ifo, ia kako feoki. A ua i ai le mea kau le inheritance. I'm not talking about money. I'm not talking about anything. I'm not talking about possession. I'm talking about the spiritual inheritance. Ia kako feoki ifo a ua uma pasi aku the spiritual inheritance i kako whāngau. Ngā e alu le le langi ke whakarikari mai ai, le mea le aku puwale la aku. Ai ale e whai le mea ngā, you were waiting in heaven, you are in heaven, and your children will go to hell. Amen. Ia, tēnā, i kou whaamalolosi i le Alii. Why? Next time koe whai ko mafutaga. Whoever the leaders, mothers leaders, your job is to go around, encourage the people to be here. Because we want the information, we want the word out. Wha mai, e le koe foi mai le upu o le Atua, pe a oo le upu o le Atua. Ai a le oo atu se upu o le Atua, e leai se mea e kupu. Faatoa kupu le mea ina ua alu atu le upu o le Atua, ae a le faalogo tagata i le upu o le Atua, ua atili ai na leaga. Ia, o isi tagata, they will look for an excuse. They will look for an excuse not to turn up. They will look for, you look for an excuse. Satan is holding you. And instead of your children being powerful, they become destructive. Amen? E au foi la i ki ngā, ka mai ki ngā le, kaunga encourage ka mai ki ngā e o mai. Well, if there's anything that those mothers need, it is the word of God. They need it because they were never being taught about the wisdom of God. This is what we need to do in order for people to learn. Hallelujah, Lord. Tātou tūlai me le afiafi nei. God is raising up a generation that is going to change tomorrow. I mean, if you look at your family and you make your own judgment, don't judge anybody else. You make your own judgment on your own family. Make your own judgment on where your children are. Some of us, i le koe iloa ka makiki le loko, ua matua le iloa ngā ka makiki se loko. But that kid is your seed. And you'll ask the question, why is that? God is looking for people that are going to impact tomorrow and the generations to come. And those people literally our children. Hallelujah, Lord. Me whare le afiafi nei. Kanga i gather lau whānau. Why don't you make a decision to go before the throne of grace every day and mention, literally mention their names before the throne of grace. Literally mention their names. Don't just hope that your children will turn out good tomorrow, and don't just hope that your family will turn out good tomorrow. Let's make a deliberate decision. Aua ne faapea o ngai ko anga mai lou toalua i le lotu na faapea la e seki ia lou toalua le. But you never know what's going on. You never know what's going on. Whether your husband is just hanging on there for whatever reason. A o lona loto ua leva, ua leva ona o tagata Isaraelu i le lotu ae fai mai le Atua fai mai, ua latou keu kupua i o latou loto. Fai mai Esikielu, fai i lou nuu, ua latou keu kupua i o latou loto. It's a continuous work. Aua e i ai faisi kamaloloa e nonofo i le lotu matua le ia, ua leva ona le loloa, le loloa ai totonu o le falesa. Hallelujah, Jesus. Father, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Father, for your word. We thank you, Lord, for your word that never returns void. It shall establish and accomplish what your word was sent for. Oh, Lord God, give us the wisdom and the desire. Ia tuu e le Atua le, le mea lea o le desire, the desire in your heart. Hallelujah, Lord. Not feelings, not emotions. Aua ne e faalagolago i ou feelings ma ou emotions. It's a deliberate desire. You have to desire. You have to desire God. You have to desire what you have to do. Father, we give you all the glory and honor. I thank you, Father God. I thank you, Lord Jesus, that you have called us, Lord God, to change generations. Bless the mothers tonight, Lord. I pray in the name of Jesus. Thank you, dear Holy Spirit. I pray, Father God, that you will envisage their heart and strengthen them, encourage them, Lord God. In the name of Jesus, let them see revelations, Lord. Father, I pray, Father God, dear Jesus, reveal personally to every one of us and give us the strategies, Father God, and help us, Lord, with the wisdom and knowledge and understanding that we may know what needs to be done, Father. Not only for the future of our families, Lord, but for the future of the church. May your name be glorified. We give you back all the glory and honor and praise. Ia viia oe Tama, ia faamanuina lou suafa. Faafetai i mea uma lava ua e faia mo i matou. We bless you, Jesus. And thank you, dear Holy Spirit. Hallelujah, Lord. Amen and amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.